bun Singx Lingh benx nyei fin-saeng dorh yie gorngv nyei waac oc. Weic zuqc se naaiv ziangh hoc oc zoux Tin-Hungh nyei gong, naaiv maaih dorngx mbatc-piatv camv nyei, baac qiemx zuqc jiu-baang yie daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov yie yietc liuz mbuo gorngv jiex joux waac hnoi yie zuqc gorngv naaiv. Mienh muoz mbuo baengh orn nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh nor se haiz maiv maaih baengh orn. Nyei hnyouv nor maiv maaih baengh orn. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic fin-saeng mbuo caux jienv jiu-baang leader bun yie maaih buonc duqv faaux naaiv yiem meih mbuo zuangx mienh nyei nza'hmien, yiem Ba'gi Yungh nyei nza'hmien, taanx Tin-Hungh nyei waac. Fin-saeng bun daaih nyei hoc-dauh se gorngv taux Yesu mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Naaiv bun taux yie haiz za'gengh ndo gau bun yie, aqc gau bun yie. Liuz, yie haiz wuov mba'nziu zieqc gau, hnangv nor haih gorngv duqv tongx daaih yiem naaiv, naaiv norm hoc-dauh. Yesu yaac za'gengh wuov mingh lengh nyei daux gaux. Nor mbuo, yie nor laengz zingh Tin-Hungh bun Maako fin-saeng fiev naaiv deix fienx daaih njaaux taux mbuo, bun taux mbuo. Liuz ninh gorngv taux Yesu nyei jauv camv nyei, Yesu daaih baamh gen nyei hnangv nor zoux gong oc. Liuz naaiv, naaiv yiem Maako Sou da'1 zaang 35 mingh taux 39, gorngv taux Yesu daux gaux ninh mingh lengh nyei ziangh hoc oc. Naaiv yie tov daux gaux bungx bun Tin-Hungh dorh yie oc. Haa^le^lu^yaa, cing-nziev Tin-Hungh. Lengh cing-nziev Tin-Hungh, meih gengh dongh hnamv yie mbuo dauh Ziouv, buangv nzengc en, buangv nzengc hatc lingc hatc maaz, yaac buangv nzengc njang-laangc, buangv nzengc korv-lienh, weic meih hnamv yie mbuo. Ih norm hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv, aengx dorh jienv meih nyei jiu-baang nyei fu'jueiv naamh nyouz nzuonx taux Ziouv nyei biauv, oix duqv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv, meih bun yie zuiz-mienh haih maaih qangx duqv taux naaiv yiem Ziouv nyei nza'hmien taanx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie ganh se maiv puix duqv gorngv Ziouv nyei waac, mv baac weic Ziouv nyei en, hnangv naaiv tov Ziouv dorh yie, njaaux yie, bun yie maaih qaqv, yie maaih sienx fim. Tov Ziouv Singx Lingh daaih dorh yie, yie tov bun Ziouv dorh yie. Yie daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Haa^le^lu^yaa, cing Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Naaiv mbuo mangc taux, hoc-dauh gorngv taux Yesu mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Yiem naaiv Maako Sou da'1 zaang 35 mingh taux 39. Mienh muoz, yie doix mienh muoz wuov jiex, weic zuqc yie funx daaih gorngv yie hnyangx-jeiv hlang haic, gox haic. Yie hoqc zoux Tin-Hungh nyei gong mv baac hnangv zinh ndaangc loz-hnoi horqc dorngh nyei mienh, ninh mbuo yaac wuov norm ziangh hoc mv gaengh maaih PowerPoint. Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mienh lunx mienh, ninh mbuo haih longc PowerPoint nyei, mv baac yie ganh mv gaengh hoqc haih longc oc. Dorh meih mbuo mv jiex. Liuz nor, tov mienh muoz mbuo caux yie yietc zungv diev jienv muangx oc. Naaiv yie doqc mingh ndaangc liuz a'dangh yie daaih daux gaux. Maako Sou da'1 zaang 35 yiemc. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv mingh lengh nyei dorngx, yiem wuov daux gaux. Simon caux jienv ninh nyei doic cuotv mingh lorz. Lorz buatc ninh, ninh mbuo gorngv, Zuangx mienh haaix dauh yaac lorz meih. Yesu mbuox ninh mbuo, Mbuo oix zuqc mingh huing gormx naaiv deix laangz, weic zuqc yie yaac oix zuqc yiem wuov deix dorngx zunh doz. Yie daaih se weic hnangv naaiv nor zoux. Yesu mingh gormx Gaa^li^li Saengv, yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh zunh doz, yaac zunc mienv cuotv mienh nyei sin. Mbuo da'nqaang mangc ga'naaiv 35 yiemc. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu cuotv mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Mbuo maaih waac naaic, naaic gaax zoux nyungc, Yesu oix zuqc mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Yie ganh nyei waac-dauh nor se hnangv naaiv. Yesu mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Naaiv jangx wuov gorngv taux da'nyeic ndorm nziouv nyei wuov. Da'nyeic ndorm se benx da'nyeic hnoi nziouv nyei. Da'yietv ndorm se benx da'yietv hnoi. Da'yietv hnoi naaic ninh yaac duqv zoux gong camv nyei. Zoux gong camv nyei duqv zunh doz yiem daaih norm chapter mv baac yiem daaih ndaangc deix. Ninh yaac zoux gong camv haic, weic zuqc yaac kouv nyei. Aeqv, ninh nyei sai-gorx mbuo, mienh camv mbuo, yietc zungv dongh naaic muonz aqv, yaac nziex zungv duqv njormh zaih deix. Aeqv, ninh nyei sai-gorx mbuo njormh, caux jienv mienh camv njormh nzengc. Mv baac taux da'nyeic ndorm, da'nyeic hnoi nziouv nyei naaic, ninh cuotv mingh daux gaux, mv baac ninh sai-gorx mbuo maiv hiuv, maiv haaix dauh hiuv, ninh yaac mv mbuox. Aeqv, ninh mingh lengh nyei dorngx daux gaux weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mingh caux ninh nyei Die, Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh mingh lengh nyei, aengx daux gaux, weic zuqc mingh lengh nyei dorngx nzieqc nzingx nyei. Ninh daux gaux ziangh hoc mv oix nduov haiz maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo nyei hnyouv, duqv hnyouv cing nyei, yietc zaqc nyei jiu tong caux Tin-Hungh gorngv waac. Weic zuqc yiem ganh norm dorngx, Tin-Hungh bungx ninh daaih zoux nyei gong. Tin-Hungh bun ninh maaih Singx Lingh hiuv duqv dongh zuqc buangh nyei jauv maaih camv haic, kouv haic. Ninh cingx daaih oix zuqc mingh lengh nyei caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong, cingx daaih haih zipv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, cingx daaih haih zipv duqv Tin-Hungh nyei lingc hatc maaz. Ninh duqv Tin-Hungh nyei lingc hatc maaz liuz daaih, ninh cingx daaih zoux ninh nyei buonc gong za'gengh duqv maaih qaqv. Ninh zunh doz, zunh doz gorngv taux haaix nyungc? Zunh doz gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Kuv fienx yaac gorngv taux njoux en nyei jauv. Hnangv naaiv, ninh cingx daaih oix zuqc caux ninh die jiu tong gorngv waac. Ninh daux gaux ziangh hoc, jouh ninh die qaqv tengx ninh oc. Weic zuqc ninh daux gaux za'gengh maaih lingc maaih qaqv, weic zuqc ninh die bun lingc ninh. Mbuo hiuv duqv fai maaih nzunc dongh wuov zuangx mienh jiex wuom nyei leiz wuov, aeqv, ninh yaac jiex wuom nyei leiz. Ninh yaac jiex wuom nyei leiz yiem Lugaa Sou da'faam zaang 21, mingh taux 22 oc, 21 yiemc gorngv, zuangx mienh jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, Yesu yaac jiex wuom nyei leiz. Doix ninh daux gaux wuov zanc, lungh nqoi mi'aqv. Singx Lingh njiec daaih, nyungc zeiv hnangv norm norqc nqo nor, yiem ninh nyei sin yaac maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic meih. Weic zuqc ninh daaih baamh gen ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei oix. Ninh oix zuqc ei nzengc, oix zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh, mv zeiz zoux ei ninh ganh oc. Hnangv naaic ninh zuqc jiex leiz, jiex leiz nyei ziangh hoc, ninh daux gaux. Dongh jienv ninh daux gaux ziangh hoc, gu'nguaaic lungh nqoi yaac maaih qiex mbui nyei gorngv, Meih se yie nyei Dorn, yie za'gengh a'hneiv haic meih. Weic naaiv mienh muoz, dongh mbuo loz nyei jiex wuom nyei leiz liuz lauh aqv. Aengx caux jienv siang nyei fih hnangv nyei oc. Mbuo gan Yesu, Yesu jiex liuz leiz nyei ziangh hoc ninh daux gaux. Tin-Hungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn, yie a'hneiv haic meih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh yietc zungv, mv gunv siang fai loz, mbuo duqv jiex liuz leiz nyei mienh yietc zungv, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, yaac a'hneiv mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo daaih taux mangc Maako Sou da'yietv zaang 36 yiemc. Simon caux jienv ninh nyei doic cuotv mingh lorz. 37. Simon caux jienv ninh nyei doic aengx lorz buatc ninh. Ninh mbuo gorngv, Zuangx mienh haaix dauh yaac lorz meih. Weic zuqc naaic ndorm, da'nyeic ndorm Yesu cuotv nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, mingh daux gaux. Aengx ninh nyei sai-gorx mbuo, Simon mbuo, aengx caux jienv mienh camv, ninh mbuo nyie daaih nyei ziangh hoc lorz mv buatc Yesu, mv buatc Yesu mi'aqv. Ninh mbuo cingx daaih mingh lorz. Ninh mbuo mingh lorz, sai-gorx mbuo ganh mingh lorz hnangv, mienh camv caux ninh mbuo mingh. Aengx sai-gorx mbuo lorz buatc Yesu ziangh hoc, sai-gorx mbuo mbuox Yesu, Mienh camv haaix dauh yaac lorz meih aqv. Sai-gorx mbuo hnangv naaiv gorngv liuz laaic duqv Yesu ndo wuov aengx maaih haaix norm dorngx nziex mv mbuox taux. Yiem Maako Sou 38, Yesu hnangv naaiv gorngv. Yesu mbuox ninh mbuo, Yesu mbuox ninh mbuo, naaiv se Yesu mbuox sai-gorx mbuo oc. Mbuo oix zuqc mingh huing nzuonx naaiv deix laangz, weic zuqc yie yaac oix zuqc yiem wuov deix dorngx zunh doz. Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo caux jienv yie naaic, ninh cingx daaih gorngv mbuo benx mbuo. Mbuo zuqc mingh gormx naaiv deix laangz yiem Gaa^li^li Saengv naaiv. Yietc norm state, hnangv mbuo California nor. Yietc norm state naaic mv gunv maaih mbu'ziex norm laangz, mbu'ziex norm city, hlo fai faix, aeqv, ninh mbuo oix zuqc mingh gormx nzengc. Yesu oix zuqc mingh gormx nzengc mingh zoux ninh nyei gong, mingh zunh doz, hnangv jang baaux nzung gorngv nor. Mbuo zuqc mingh wuov ngaanc mingh taux gapv-jaaix mingh. Weic zuqc naaiv norm ziangh hoc Yesu mingh nyei dorngx, mbuo hiuv duqv nduov ndongc haaix go. Mv baac jang nzung gorngv mingh taux gapv-jaaix naaic, hnangv mbuo nyei California State caux Oregon gapv-jaaix, naaiv se batv deix nyei oc. Mv baac gorngv taux mingh taux mienh maiv gaengh haiz jiex Yesu nyei doz nyei dorngx, hnangv mbuo fiuv deic-bung, Taiv-Guoqv fai Laauv Guoqv, Kaeqv-Ziuh fai Janx-Wietc^naam Guoqv, yiem jiex mbong hlang haic, ndo haic nyei dorngx naaic. Ih zanc nor, hnangv mienh maaih ndau wuov, mv gunv gorngv yiem ndongc haaix ndo ndongc haaix hlang nyei dorngx, missionary haengh douh mingh maiv taux nyei dorngx, mienh mv duqv haiz ndau wuov Yesu nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei joux en. Mv baac ih jaax hnoi nor, ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh wuov deix naaic, ninh mbuo haih maaiz duqv radio, haih maaiz duqv radio, ninh mbuo bungx daaih muangx. Aeqv, ninh mbuo cingx daaih haih duqv haiz deix baav ndau wuov kuv fienx. Norm baav dorngx nqaengc nor, ninh mbuo duqv haiz longx nyei. Norm baav dorngx maiv nqaengc nor, ninh mbuo mv duqv haiz longx oc. Naaiv mbuo zinh ndaangc maengx nor, mv gaengh maaih mv deix baengc, COVID baengc cuotv nyei ziangh hoc nor, mbuo mv hiuv. Mv baac yiem COVID baengc cuotv daaih nyei ziangh hoc liuz nor, mbuo liemh zeih mv haih duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv Ziouv nyei biauv oc. Mbuo zuqc yiem biauv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun baamh gen maaih janx, maaih cong-mengh, ninh mbuo haih zoux cuotv dongh mv deix ndau wuov Zoom fai WeChat, ziex norm dorngx coqv nor muangx WeChat. Za'gengh nor maaih Zoom, maaih Zoom daaih nor haih duqv naaiv Vietnam mienh duqv bieqc daaih caux jienv ndau wuov hoqc Ging-Sou, taan taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz nor yie mbuo naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo hnangv haaix nor haih zipv duqv naaiv kuv fienx, haih hiuv duqv hnangv haaix nor sienx Yesu, sienx Tin-Hungh? Maaih dauh youz nor ninh gorngv, zinh ndaangc maaih dauh, ninh gorngv liuz kuv deix mienh, mv dauh mienh nyei mbuox. Maaih dauh mienh ndau wuov atv naaic ga'saeqv daaih fungx mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo ziangh laangz nyei mienh naaiv gapv zunv dauh oix muangx naaic norm ga'saeqv gorngv taux njoux en nyei jauv, gorngv taux Yesu daaih baamh gen hnangv haaix nor, hnangv haaix nor. Liuz ninh mbuo cingx daaih, ninh mbuo juangc jienv jiez gorn muangx deix ga'saeqv, liuz cingx daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv yie mbuo naaic gaax, yie mbuo haiz gorngv Iu-Mienh dongh hnyouv gorn, ndau wuov ninh mbuo, yie mbuo gapv nyaanh daaih bun jienv ninh mbuo, ninh mbuo atv ga'saeqv bungx bieqc yiem Janx-Taiv, Janx-Taiv aengx bungx mingh ndau wuov Malaysia wuov fai norm dorngx, ninh mbuo bungx cuotv. Meih mbuo yietc zungv duqv haiz cingx daaih duqv zipv sienx Tin-Hungh mv zeiz? Mbuo gorngv zeiz nyei maaih buonc, zeiz nyei. Mv Mv baac jiez gorn naaic mv zeiz dongh mv kang. Jiez gorn naaic dongh nduov Janx-Taiv mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo atv cassette bungx mingh ndaangc, ninh mbuo duqv sienx ndaangc liuz, nqa'haav cingx daaih hiuv duqv mbuo Iu-Mienh maaih naaiv dongh hnyouv gorn nduov zoux mv deix gong, atv mv deix nduov Tin-Hungh nyei waac yiem Janx-Taiv fai nduov Malaysia, nduov bungx cuotv naaic radio, ninh mbuo cingx daaih duqv zipv sienx. Zinh ndaangc maengx nor, ninh mbuo sienx ndaangc mi'aqv. Nqa'haav nor, weic mv deix jauv camv jienv daaih nor, aengx maaih sienx camv jienv daaih. Hnangv naaiv, Yesu ninh cingx daaih gorngv mbuox sai-gorx mbuo, mbuo oix zuqc mingh gormx naaiv deix laangz. Naaiv deix laangz se yiem Gaa^li^le Saengv, Gaa^li^le State, hnangv mbuo California naaiv. Mbuo mv hiuv duqv maaih ziex norm laangz. Oix zuqc ih norm hnoi Yesu yiem naaiv, naaiv ninh oix mingh gormx naaiv, yiem naaiv State California nyei laangz naaiv zunh mbuox. Yiem ganh norm dorngx nor, Yesu aengx mbuox sai-gorx mbuo, yaac aengx mbuox mienh camv, weic zuqc ninh zoux nyei gong zunh jienv doz mingh, zorc jienv baengc mingh, maaih lingc maaih qaqv, benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Weic zuqc mv gunv maaih haaix nyungc baengc, baengc mienh ndongc haaix camv, baac ninh zorc longx nzengc. Liuz mienh camv, dongh ninh oix mingh ganh norm dorngx ziangh hoc, mienh camv oix liouh ninh. Ninh mbuox mienh camv gorngv, ninh yie mv haih yiem naaiv, ninh oix zuqc nduov mingh ganh norm dorngx, zoux jienv ninh nyei gong jangv jienv mingh oc. Hnangv naaiv taux yiem naaiv da'betv zaang naaiv, ninh yaac gorngv taux njoux en nyei kuv fienx. Njoux en nyei kuv fienx taux Si^on, Si^on Mbong, fai nduov wuov, janx nyei waac gorngv heuc Sinaai Mbong wuov oc. Yiem I^saa^yaa 61 zaang da'yietv taux da'faam oc. Da'yietv hnangv naaiv gorngv, Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc Ziouv longc youh orn yie daaih zunh kuv fienx bun mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih zorc hnyouv mun nyei mienh longx, zunh mbuox zuqc caangv nyei mienh ninh mbuo oix duqv bungx nqoi, zuqc wuonx nyei mienh yaac oix duqv cuotv loh. Laengz zingh Yesu weic ninh nyei, dongh ninh zoux nyei gong ei jienv Tin-Hungh. Ninh zanc-zanc dongh ninh cuotv mingh zoux gong ziangh hoc, ninh mv baan naaiv da'nyeic ndorm daux gaux hnangv. Yiem ganh norm dorngx gorngv jienv, ninh haaix zanc ninh yaac daux gaux. Hnangv naaic, Ziouv nyei Singx Lingh cingx daaih caux ninh yiem. Ninh yaac gorngv taux, weic zuqc Ziouv longc youh orn yie daaih zunh kuv fienx bun mienh jomc mienh. Paaiv yie daaih zorc hnyouv mun nyei mienh longx. Weic zuqc Tin-Hungh bun ninh daaih baamh gen gorngv taux kuv fienx njoux en nyei jauv. Hnangv mbuo mienh jomc mienh, yie hiuv duqv mbuo jiu-baang doic naaiv se jomc ndongc yie fai? Ih jangx zuqc wuov zanc yie gengh duqv naanc nyei, jomc nyei. Se gorngv maaih la'bieqc laangz mienh yiem naaiv nor, ninh mbuo hiuv duqv yie nor haih jomc aqv, laangz kouv aqv. Mv baac mbuo ga'hlen nyei nor, yie gorngv jomc kouv nor, mbuo nziex mv nangc bieqc hnyouv. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc, jomc nyei ziangh hoc, naaiv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei ong-taaix ngaeqv mv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv maaih hnamv. Aeqv, mbuo nyei die maa cingx daaih maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo zuqc wuov norm ziangh hoc naaic, a'jang naaiv gorngv taux zuqc caangv cuotv mingh nyei mienh oc. Naaiv ninh gorngv taux wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh zuqc ganh fingx caangv cuotv mingh, zuqc wuonx loh, zuqc hoic ziex nyungc. Ninh mbuo mingh zuqc caangv cuotv mingh zoux nouh, caux jienv ganh fingx mienh ziex hnyangx, yaac zuqc ganh fingx mienh hoic dapv jienv ninh mbuo, caux ninh mbuo buoqc zaangc ganh nyungc, zoux bun ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv yie jangx taux yie nyei ziangh hoc, ong-gux mbuo, die maa mbuo, ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh, bun mienv caangv ninh mbuo cuotv mingh buoqc zaangc mienv. Hnangv naaiv Yesu cingx daaih gorngv taux Tin-Hungh bun Singx Lingh caux ninh yiem. Ninh daaih gorngv taux dongh naaiv orn hnyouv zuqc mun nyei mienh, mienh jomc mienh. Mv gunv mbuo jomc ndongc haaix baac ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Zinh ndaangc maengx naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei plan, Tin-Hungh nyei แผน, Tin-Hungh nyei gong. Ih hnoi mbuo cingx daaih sienx liuz Yesu, mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh. O, mbuo daaih taux naaiv mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en. O, mbuo daaih taux naaiv nyei ziangh hoc, jiez gorn mienh guai mienh wuov deix ninh mbuo mv zuqc bangc hungh jaa, taux naaiv ninh mbuo maaih gong zoux. Bun taux yie nyei domh mienh yaac jomc nyei, yaac hngongx nyei, aengx yie yaac aengx gamh hngongx nyei diev. Oix zuqc bangc hungh jaa, bangc douc hungh jaa liuz cingx haih zoux gong oc. Liuz mbuo haih zoux gong nyei mienh dauh dauh aqv, ih zanc meih mangc yie, yie mangc meih naaic, mangc mv hiuv aqv, ndongc haaix nduov jomc nyei jauv naaic. Zorngc zuqc lamh fih hnangv aqv. Dongh oix fioux bun sin nyei mienh nor, mv gunv jomc nyei mv baac mangc mv hiuv aqv. Hnangv yie, se gorngv yie aengx mingh lorz lui-houx gauh longx deix zuqv jienv, aengx lorz suqv zuqv jienv, yietv jienv taaih nor, nzunc nor mbuo mangc mv hiuv yie nduov gorngv jomc aqv. Aengx caux hnyouv mun, hnyouv mun nyei mienh, mbuo zuqc zeix zuqc hoic, hnyouv mun aqv. Mbuo tengx mienh zoux gong zoux nouh, weic zuqc naaiv Yesu gorngv taux yiem ga'naaiv dorngx zinh ndaangc nyei mienh zoux nouh zuqc hoic kouv haic. Aengx mbuo ih norm hnoi naaiv mbuo mv zuqc hnangv nor, mv baac mbuo maaih ziangh hoc zuqc mun zuqc hoic nyei. Hnangv beiv taux mbuo laangz zaangc mienh ni, mangc mbuo mv jiex ni, gorngv doqc mbuo ni, naaic mbuo yaac hnyouv mun nyei. Aengx taux mbuo nyei hmuangv doic ni, nzunc baav weic zuqc mbuo mv haih ginv duqv nyei dorngx, ninh zuqc mingh zuqc leih mbuo. Beiv taux naaiv hnangv naaiv i hmuangv, maiv ginv mv duqv se baengc naaic ninh zuqc meih. Naaic mv zeiz meih oix daaih. Baengc naaiv oix zuqc haaix dauh ninh haih zuqc nyei, weic zuqc mbuo mangc mv buatc, mbuo mv oix ginv. Yie mv oix ginv bun nyungc baengc, bun nyungc baengc naaic, mbuo mv haih ginv duqv naaic. Mbuo mv haih ginv duqv naaic. Mv baac ih hmuangv naaiv maaih dauh mingh mingh, maaih dauh hnyouv mun nyei, mv gunv nqox fai mingh mi'aqv, auv hnyouv mun nyei, mv gunv auv mingh mi'aqv, daic mi'aqv, hnyouv yaac mun nyei. Mv baac mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv dongh mingh mingh dauh naaic ninh mbuo mingh haaix. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv Yesu mbuox mbuo, weic zuqc sienx ninh nyei mienh taux mingh nyei ziangh hoc, sienx ninh nyei mienh, dongh sienx longx nyei mienh, maaih sienx fim nyei mienh, taux mingh nyei ziangh hoc ninh mingh tin-dorngh. Mbuo bieqc hnyouv taux naaic mbuo i hmuangv naaiv, mbuo yietc zungv, meih lorz meih nyei buonc mingh tin-dorngh, yie lorz nyei buonc mingh tin-dorngh oc. Mv baac zuqc mingh wuov norm hnoi mingh liuz, mbuo hiuv duqv ninh mingh haaix nyei lorqc, ninh mingh kuh yiem nyei dorngx nyei lorqc. Mv baac liemh zeih naaic meih mv guenx, meih daaih mun nyei, meih daaih nzauh nyei. Mv baac mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo hnangv nor haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv? Mbuo zuqc daux gaux, zuqc hnangv Yesu nor, ninh oix duqv Tin-Hungh nyei qaqv, ninh daaih zuqc daux gaux nyei, ninh lorz Tin-Hungh lengc nyei, caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo yaac fih hnangv nyei, dongh mbuo mun daaih nyei ziangh hoc naaic, fai mbuo ndoqc daaih, mv maaih wuov dauh mienh yiem meih nyei ga'hlen aqv caux mbuo gorngv waac, mbuo ndoqc nyei. Mv baac mbuo ndongc haaix yaac zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, zuqc daux gaux. Yie paanx jiex daaih, weic zuqc dongh wuov hmuangv doic leih mingh nyei hmuangv doic, ninh mbuo hiuv duqv ndongc haaix mun. Dongh ndaangc maengx maaih mienh leih hmuangv doic ziangh hoc naaic ninh mbuo nzauh. Dongh mbuo mv gaengh zuqc leih hmuangv doic nyei ziangh hoc, buatc ninh mbuo nzauh nyei, mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix nzauh. Mv baac taux yie ganh nyei buonc aqv, leih mi'aqv, naaic yie hiuv duqv ndongc haaix. Mv baac Yesu ninh daaih orn hnyouv dongh mbuo mun nyei, nzauh nyei. Naaiv ninh cingx daaih gorngv taux yiem naaiv oc. Aengx caux naaiv baamh gen dongh mbuo maaih ziangh hoc hnangv yie ganh nor. Yie maaih ziangh hoc yie ganh naaic yie mv muangx waac mingh baamz zuiz, zuqc wuonx jienv loh. Yesu ninh gorngv ninh daaih orn hnyouv, hnyouv mun nyei mienh, mienh jomc mienh, zuqc wuonx loh nyei mienh, oix duqv cuotv loh. Naaiv se gorngv taux mbuo physical, hnangv yie mv muangx waac naaic, yie mingh baamz zuiz naaic, yie zuqc wuonx jienv loh. Mv baac aengx mingh gauh ndo naaiv, gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv bangc kaux Yesu, mv bangc kaux Tin-Hungh nor, mbuo biaux maiv dorngx biaux, biaux mv ndutv mienv. Mienv dorh mbuo mingh wuonx jienv loh. Yiem ganh norm dorngx Ging-Sou gorngv, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo naaic daaih zuqc wuonx jienv loh-hmuangx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu daaih baamh gen zunh ninh nyei kuv fienx, zunh ninh nyei njoux en, zunh Tin-Hungh nyei njoux en, bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei njoux en, mv daan njoux mbuo nyei buonv-sin hnangv, liemh mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv oc. Dongh zoux hoic mbuo nyei mienh, mv gunv haaix nyungc mienh yaac baac, Tin-Hungh Ninh oix ceix fuqv bun mbuo dongh zuqc mun nyei mienh. Yiem I^saa^yaa Sou 30 zaang 18 lorz 19, 18 zaang hnangv naaiv gorngv, mv baac Ziouv zuov jienv oix ceix en bun meih mbuo. Ninh njiec daaih oix korv-lienh meih mbuo weic zuqc Ziouv se baengh fim nyei Tin-Hungh. Da'faanh zuov ninh nyei mienh ziouc maaih orn-lorqc aqv. 19. O Si^on aac, O Si^on Mienh, se yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh aac, yiem naaiv mingh meih mbuo maiv zuqc nyiemv aqv. Ziouv haiz meih mbuo heuc jienv tov nyei qiex. Ninh oix ceix en bun meih mbuo. Ninh yietv haiz, ninh ziouc dau meih mbuo. Naaiv 26. Taux Ziouv beu ninh nyei baeqc fingx zuqc mun nyei dorngx, yaac zuqc bun ninh mbuo zuqc mun naanc. Hlaax ziouc hnangv mba'hnoi njang, mba'hnoi nyei nyutc oix gauh njang siec gouv, hnangv siec hnoi gapv zunv nyei njang. Weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv nyei orqc. Gunv mbuo zuqc mun ndongc haaix yaac Ziouv ninh korv-lienh mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh baengh fim nyei. Da'faanh mbuo maaih noic zuov. Naaiv, yie gorngv, se gorngv zaqc yie mbuox mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei, mv baac mv zeiz siepv-siepv nyei. Naaiv ninh zungv mbuox mbuo mi'aqv. Ninh gorngv da'faanh maaih noic zuov ninh nyei mienh. Da'faanh zuov ninh nyei mienh ziouc maaih orn-lorqc. Mbuo zuqc zuov taux zanc, mbuo zuqc longc noic zuov. Naaiv nyei eix leiz maaih dorngx gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Mbuo zuov, mbuo gengh zuqc longc noic zuov, zuov taux setv mueiz nyei hnoi mbuo ziouc laaic duqv maaih njien-youh orn-lorqc. Naaiv se gorngv taux za'gengh mbuo nyei ziangh hoc jomc wuov, mbuo nyei qiex nzengc wuov norm ziangh hoc wuov, aengx mbuo duqv taux tin-dorngh naaic se mbuo se laaic duqv orn-lorqc. Mv baac mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo yaac muangx waac nyei. Mbuo yaac ei jienv Tin-Hungh nyei oix zoux, ninh yaac ceix fuqv mbuo nyei. Mbuo yaac duqv jienv mingh nyei. Mv baac mv gaengh duqv taux wuov norm ziangh hoc wuov norm orn-lorqc. Mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo ei jienv nyei waac zoux, duqv ninh ceix fuqv, maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv. Mv deix naaiv duqv nyei. Mv baac za'gengh duqv orn-lorqc norm ziangh hoc naaic zuov taux wuov setv mueiz norm hnoi cingx daaih duqv oc. Dongh mbuo tov nyei, ninh haiz mi'aqv. Ninh yietv haiz hnangv, ninh yaac dau mbuo nyei. Ninh dau se benx baamh gen dongh mbuo longc hnoi-hnoi nyei dau, dongh mbuo duqv nyanc duqv hopv, mbuo zoux gong lorz zinh zoih, nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix fuqv mbuo duqv nyei. Mv baac dongh caux ninh zueiz jienv yiem tin-dorngh wuov norm ziangh hoc mbuo mv gaengh duqv naaic. Taux nqa'haav laai norm hnoi oc. Taux Ziouv beu ninh nyei baeqc fingx zuqc mun nyei dorngx yaac zorc bun ninh mbuo zuqc mun nyei naanc. Dongh mbuo zuqc mun, zuqc butv baengc, zuqc ziex nyungc, fai mbuo accident, ndutv zong jaax, naaiv deix naaic, maiv zeiz mbuo oix, mv baac doix zuqc ganh dauh. Ninh mbuo diuh nquin mienh ni, ninh mbuo maiv mangc longx mbuo daaih zong zuqc mbuo, mbuo zuqc mun mi'aqv. Tin-Hungh yaac oix zorc mbuo. Dongh ninh zorc mbuo longx daaih nyei ziangh hoc, mbuo gengh a'hneiv haic. Hnangv mba'hnoi nor njang, hlaax yaac njang hnangv mba'hnoi nor, njang daaih siec nzunc nyei gapv zunv nyei njang. Naaiv bun cing gorngv bun mbuo njien-youh a'hneiv haic. Mv norm njang naaiv se dongh mbuo taux nqa'haav laai norm hnoi nyei njang oc. Mienh muoz, jienv haic nyei dorngx. Da'yietv, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, hnangv Yesu zuangv Yesu daux gaux. Liemh mbuo maaih haaix nyungc, mbuo yaac lengc jeiv daux gaux. Da'nyeic, mbuo zuqc zuotc hnangv Yesu, ndongc Yesu, hnangv Yesu nor daux gaux. Tin-Hungh yaac oix bun qaqv bun lingc mbuo oc. Yiem Yaakopv Sou, Yaakopv gorngv, maaih sienx fim nyei mienh daux gaux lingh. Zeiz nyei. Hnangv I^saa^yaa nor, Yaakopv Sou 17 zaang, I^saa^yaa ninh daaih hnangv mbuo baamh mienh nor, yietc dauh baamh mienh hnangv. Mv baac ninh longc nzengc ninh nyei sienx fim njiec qaqv daux gaux, tov Tin-Hungh bun lungh mv dungx duih mbiungc buo hnyangx jienx. Nduov, maaih sienx fim nyei mienh daux gaux ndongc naaic mbuo mangc gaax. Aeqv, liuz ninh aengx tov Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh duih mbiungc njiec daaih bun ndau-beih cuotv gaeng-zuangx longx nzengc aqv. Hnangv naaiv oc, da'faam nyungc mbuo buatc taux, mbuo yaac oix zuqc zuotc dongh wuov, mbuo maaih sienx fim nyei mienh mbuo zuotc jienv ninh mbuo nyungc daux gaux. Naaiv nyei Ging-Sou ih hnoi nzengc mbuo naaiv oc, tov daux gaux bun Ziouv oc. O yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic meih nyei en, weic meih nyei njang-laangc, meih nyei korv-lienh, bun yie maaih qangx yiem naaiv taan meih nyei waac. Mv baac Ziouv aac, yie se zuiz-mienh, taan daaih maiv tong daaih. Mv baac tov Ziouv oc, Ziouv nyei Singx Lingh tengx ninh mbuo dauh dauh, bun ninh mbuo haih liuz nyei. Tov Ziouv ganh mbai tong daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, ceix fuqv ninh mbuo, yaac zuangv jienv Ziouv Yesu, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, hnangv Yesu nor, yiem lengh nyei dorngx daux gaux. Yie tov bun mbuo Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh. Yie daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei mbuox. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen.